chini press media ba YouTuber rao no khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou. Khe actually tini yo chung je press meet khemo, bo khe chini 15 August, taklai bo bosi bai khe British rao ni sai rao ni yak ni chini Indian ba Bharat haktor je maikhouhmo bosi 40 kaha, himba abo 15 August ni sal wo no je maikhouhlaimo, jala kalaimo, tongtholaimo ni sal. Khe baoh ye abo tongtholaimo no base khe ye chung SA Young Bru Association, YBA Anando Bazar region bai khe ye chini OB rao bai khe chung chounglai ha. Bosi bo yo no chung samaha chini youth rao no khela dula rao, volleyball rao, football rao mthunglai ou. Akhe taklai khe bosi boi bodeima mthung phi mi choung snamlai ha. Chini khela tongnai, carrom khela tongnai, akhe khnai phuaing ni dainchi manchi yo no lottery khusa nai, lottery khusanma khe ro region office yo no ong nai, je je carrom khela thumchung nai, boro list tini nching yo rimai ou, himba khnai dainchima jora wo rilaimai ou. Khe aboro wo double khe pho tong ou, akhe single khe pho tong ou. Akhe abo ni entry fee khe 100 hing ye choungmo tongphi ou. Khe bo ni khuiphi chini program tongnai, chini motor stand kta wo, aboro wo mkoih khaphung ye football goalkeeper tongnai, goal kasoinglaima, means mnoi naima bo panda wo. Aro broi rao pho list riphaimai ou, bura rao pho rimai ou, chra rao pho rimai ou. Kenoi item tha. Taoh khe tre keha chung main naisuhmo khe bo, Sir Debbarma bung interview la thing yo srai srai khe sa ye tong ou, abo no khnalai di. YouTube ni jug ba, media ni jug ba, khe chung nai ha je YBA rao bodei khe choung samle hing ma pho joto siphi tong ye, chini bike, scooty, high speed, motamuti thai 400 rao chini kanai taoh jora pho list souhphai ha. Chung ro chini Anando Bazar region office nching yo no abo rally chung thanngnai, Kanchanpur SDM office khe kting ye, ojang bazar petrol pump khe bazar kting ye, aro Kanchanpur Kalibari samni je traffic point, aboro nching khe kting ye, uchih chung ro zaga souhphai nai. Akhe ro zaga souhphai phi khe chini samaha leingmo ni, jala kalaimo ni, kha jala kalaimo ni, chálai naima rao pho chung arrange khe tonglaimo tong ou. Akhe baoh ye, bo nrao ni channel wo je naisao tongnai, chini Anando Bazar region khohmo ni bsing yo ni je chraiha rao, ba chini YBA juaing rao, joto 15 August wo phuaing ni 8ta somoi yo khe ro Anando Bazar region office wo souhphai yag nai. Souhphai ye janja ni flag ro office wo tongnai, Indian flag tongnai, abo flag janja ni gari wo khai no, phuaing ni 8ta nching yo chini rally chengsa nai. Khe baoh ye joto no kaba ou, abo salha le chini driver YBA tongnai rao, akhe tre employee chakri samung tang tongnai rao, joto no chung request khe ou, chini region, Anando Bazar region office wo phai ye abo program no success khe naima panda wo.